dubbla. Yeah, exakt. Det. Du under. Kasi man ang inday pa. Saan sa? Kinahanglan mo ng inday. Double kanunay. Duha ka 6, duha ka 4, duha ka 2. Right sa. Lulisod Sa kayo or kinahanglan doble parehas. Yeah. O kana na sila. from size 5-5. Så tills om du först farmor och Sheila har på den här. Då måste ni ha det först. Du måste ha det först och så lägga handskar också. Och sen så försöker du öppna med handskar. Oj. Ja, du måste få öppna med handskar, okej? Om det är det någon som kan öppna helt totalt, det är de som vill. När ska man öppna den då? Horse ka man opna duha. That's the challenge, Marlene. Oj, när man får dubbla så vi ska öppna den. Men Okej. nej. Så länge för exempel du håller på med dubbla och farmor håller på att öppna. Så du måste vara skick så farmor inte öppnar allting. Okej? Ja, det går runt så. Så, du får lägga först stolen Ska du ta där. minuter? Nej, det är ingen minuter Marlene. Kapila ka ikot. Du ska lägga så här, okej. Du lägger in dig först. Och sen Nej. Så, du ska ha dubbla. Kommer ihåg du ihåg. Och du ska försöka öppna. Ja, och sen... Vad är det på handska? Buy one, take one. Vad är det på handska? Såklart, vi kan inte öppna med så här. Det är ju annan challenge. Pipilonstron na. Det är okej, Tina, dubbla loss det. Dubbla. Tills man får. Kapila. Ako na rin bago. Ulo ka sabot. Ikaw mag-abli. Sila bagkuan ato ba? Hanggang makadubol sa dyan. Og madouble na tong number di na ka pwede. Ipasa na po ni mo. Oh. Kakuha ka? Kasabot. Awa siya kasabot. Makasabot ra ka huwat. Ika na like ko Arlen. Ikaw na lang din. Nay, apil ka. Dili ba? Ika na like ko niya. Abrihan. Oh, while nag-abri ka, ako nag-itsa Sa dice. Oh. Dapat itsa na sa dice, while nag-abri ka, kung magkapareng duha ka dice sa kasama, ipasa na nila. Dali ka. Ipasa sa dice na dyan. Maga. Oh ya, gani wato man siya mahuman. Ikaw. Oh, ako? Sige, hindi ba makasugod si Manang? Oh, ing anan. Wala na nil. Sige. Dali, Aktod ma, makadubol ka. Sige. Lisod, oy. Sige na. Pasa. Si Manang hindi pa. Ibutan. Bisura mo na. Sige, ablihig suway. Di mo naman abli, oy. Lisod. Ang dami sa. Kau isa. Kau una. My God. Dili pa kahuman, wala na. Ikaw mag-ana. Dali mo na. Ikaw mo'y magkuan, magbuo. Ala ka dali. Kasi. Wala na din. Dili na ko. Ala oy. Ala na. Di lisod jud kaayo ambot. Vänta. Paus. Jag ska öppna lite. Buwasan sa dapat. Biglaan maaliwin kay
Nakaself siya Yeah, nagmadyo. what's that? Dapat Jag tulog ska ako, öppna ay. lite, okej? Di, daghan mang iskas tip sa kilid, Oh, dangog. di, Dangog, plus, di, may tag ko, ana Mura siya. man di madaog. Di, abtan tag 24/7. Dito na maabri sa usaon. Abtan tag 24/7. Lagi na maabri. Di, na may iskas tip ni dangog. Dangog pod ba? Aligiri. Ja. Men alltså då kan ni... Då behöver du faktiskt inte skriva. Det är så roligt därför. Skriva. Minday. Gani pa, makalo sa kadaan. Lolo, gusto marbete ha? Ha? Wala pa. Asal to giabrihan na ho. Na, nabuha. Ang di. My God! Aligiri. Hala, ang lisod. Ay, lisod. Ano ko? Karning, oy, kakablik. Ala. Malas. Ambot ang sani. Abre hindi. Beto, what picture be? Sige, sige. Gi-live man na ni. Aw, di, ato na i-live. Aw, ato ni. Be, ana ah. Aligiri, oy, grabe. Lain sa may pag-abli. Ito nga, tate. Te. Box na ara. Isa man yung chocolate. Este loader te, pili. Mausan. Sayang ako nang Mo tayo ni. I smell something. Sayang nagpa-renner ay nagapadaog. Ala. ano yung mga dato may nakakapuno. Wala eh. Oh my god, lipstick. Wow. Oh, hala. Tanawa day, tanawa. Ang color. Dugahan na niya mag lipstick. Uy. Gamita dyan na day. Aray ko. Ate, that's so my color. Yeah, I know. Gapin na nga. Pareho ba nag-color? Lain. Lain manggoro. Parang lami ate. Kang kinsa man ni. Pero, Salamat. Kanang different color? Murag pareho tanan. Dili. Dark Ay, red. na may lami. Ano, ganahan ko anak te. Sorry. Gidali ang dati mo ng inday. Ano hinasa na po sa sana tayo. gamita dyan na day. Gamiton dyan na ni mo. Ikaw gamitin Tanawa mo mo ba? ba? Hindi, ko na. Adi, ikaw kini na mga humor. Magtanaw ra ka. Sige. Gusto ko ba? Ito yung ni. Thank you. Laway ra kating laway. Si Harmony hawa. Gini, Kay lami sa tanan na. Sa tagsa. Ito mo hinay. Nakabutang
katulungan. Ang agahukaong isa. Oh my God, I so love this color, Jud. Kada, i-print na naman natin din. I-print na mo dati? Ha? I-print na mo. Linda ba eh? Galaway ba si Kuan? Si Marilyn. Ako jud maglaway. Ako may naglaway. Da, sige na. O sige. Ganahan ka na to sila. Na sige lang magkakadaog na.